Hello! Lähme vaatame, mis meie põhjusega mässajad teevad sellepärast, et meie praktikaprogramm on more or less kuskil täies hoos. Praktikandid, tõske käed! Keegi tõsta käsi. Kui Tele2 praktika oleks värv, milline värv ta oleks? Sinine. Ma arvan, et oleks siuke elektrisinine, sest on energiat täis. Ma arvan, et kollane, väga siuke särtsakas ja tore. Must. See oleks täpselt see roheline, mis sul pintsaku peal on. Kui Tele2 oleks laul, mis laul ta oleks? Võid laulda ka. I wanna be a billionaire, so fucking bad. Simpsonite team song. See oleks kindlasti mingi retrokas, juke, ikkagi mingi 2000 või 2010. See oleks siuke office team songi sarnane, sest sama vibe'iga. Väga hea! Expectations versus reality. Nüüd sa arvasid, et su praktika on mingisugune, tulid siia, milline tegelt on? Tead, ma arvasin, et ta on natuke kuivem, kui ta tegelt on. Noh, ma olen juristi praktikant, kui ma võrdlen oma sõpradega, kes on advokaadibüroos ja endaga, mis mina saan teha, siis mul on palju nagu ägedam. Ma arvasin, et ma õpin seda valdkonda tundma, kuhu ma siia tulin, aga tegelikult ma olen nii palju teisi asju õppinud siin ja silmaring on tohutult laienenud. Võin kinnitada, et Tele2 praktika on mega nice. Saad end proovile panna, saad tõesti nagu kõike kogeda. Ma arvasin, et on tore ja põnev, aga on veel toredam ja veel põnev. See on väga cool. Hästi palju vabadust on antud ja mulle meeldib see. Mis sa snackid? Mis sul lemmik snack on kontoris? Arbuus. Seda saab ikka sealt vahepeal. Jäätis kindlasti. Jäätis. Kui sa saaksid valida Tele2-s ühe ameti, kelle tööd sa tahaksid teha vähemalt ühe päeva? Turundusjuht. Juhtkonna praktikantide nagu kingades olla. Et ma kogu mõtlen, mida nad siis teevad seal oma tähtsate koosolekute ja oleks huvitav tead saada. Ma tahaksin teha meie CEO Marguse tööd. Boom! Mitu kohvi päevas läheb? Üks kohv. Kaks kindlat. Kolm. Kolm. Ole aus! Kolm. Või kaks pluss energiajook, aga ikka jah. Elu läheb. Ja need olidki meie megatuusad põhjusega mässajad. Selleks korraks, it's a wrap!